Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita atas Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kesempatan kepada kita, saya, kami, oleh Presiden Barat untuk bisa hadir di kampus yang sejuk UMKM. Ada di masa kampusnya Sama menundukkan kepala dan hati kita sejenak untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kegiatan kita pada pagi hari ini diberkahi dan bisa berjalan dengan lancar. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, tiada kata dan rasa yang pantas kami tuturkan kepadamu pada pagi hari ini selain rasa syukur kami atas segala nikmat dan hidayah yang sudah Engkau banyak mau menyerahkan sesuatu monggo yang bisa dikerjakan, mungkin bisa di meja di leluasa daripada di belakang gitu. Satunya Mary dan pembuatan perjalanan dari Pak Bambang di Prodi S1 Teknologi Universitas Muhammadiyah Lampung Timur. Perkenalkan, nama saya Ibu Ani Siti Lortayati. Saat ini saya diberi amanah sebagai Kaprodi Prodi S1 Teknologi SMKT. Alhamdulillah kita di sini tadi sesuai dengan yang diperkenalkan Prof. Itu kami sudah berdiri dari tahun 2017 sampai saat ini berarti sudah kurang lebih 6 tahun ya Prof. Jadi masih baru sekali seperti kata Pak Heri, kami masih belajar duduk, belajar jalan seperti itu. Jadi masih banyak sekali yang harus diperbaiki. Salah satu caranya adalah yaitu dengan kerjasama dengan antar universitas, antar prodi dan seperti itu. Semoga dengan kehadiran Prof. dan Pak Bambang silaturahmi komunitasnya, nanti kami juga bisa membalas Prof, bisa berkunjung ke UNS bersama dosen-dosen, mungkin